Pozdrav svima! Danas ću vam pokazati kako promijeniti ulje na autu Peugeot 308 1.4 ventilac sa 72 kW iz 2011. Prvo moramo zagrijati auto na radnu temperaturu, zatim maknemo čep, izvučemo šipku ulja, zatim podignemo auto da se možemo zavući ispod. Evo, ja sam stavio neki karton da možemo leći ispod i da nam ne kapa ulje po podu, po zemlji. Sljedeće, možemo se zavući ispod vozila, skinuti ovaj zaštitnu oblogu koja štiti motor, koja je pričvršćena sa 6 10 mm vijaka. Pa evo, bacamo se na posao. Kad smo skinuli sve vike, skidamo i oblogu i dolazimo do kartera, znači korita motora, korita gdje dolazi ulje, gdje se zadržava ulje. Ovdje je taj čep, vijak koji moramo skinuti da bi ispustili ulje. Zatim uzmemo račnu imbus broj 8 i otpustimo. Ispod stavljamo posudu gdje ćemo ispustiti staro ulje. Stavljamo rukavice. I evo, ulje curi, ispustili smo ulje. Dok ovo ulje ne iscuri do kraja, mi idemo gore da zamijenimo filter ulja. Zatim sljedeće, skidamo kućište uljnog filtera, znači ovdje se nalazi filter ulja. Gedora 27 stavljamo gore, sa ove strane stavljamo račnu, evo, stavljamo od ispod krpu da nam baš ne curi ulje po motoru. Kad otpustimo, ostalo odradimo rukom. Izvučemo filter i stavljamo ga, evo imamo ovdje jednu kantu posudu gdje stavljamo stari. Zatim obrišemo ulje koje nam je pokapalo kolo. Sad ćemo iz kućišta izvaditi stari filter. Evo. Pogledajte kako izgleda stari, a kako izgleda novi. Ovo je tvrd, ovo je mikan. Bacamo stari. Trebamo ovo kućište koje pobrišemo.
skidamo staru gumicu. Stavljamo novo. Koristimo malo ulja da namažemo gumicu. Tako. Eto, stavljamo u kućište. Novi filter. Samo ga pritisnemo. Eto, spreman je filter za montažu. Evo nas opet. Montiramo novi filter. Malo nas smeta ovo crjevo. Crjevo od vode. Ovo da išćemo. Kad osjetite da priminava, rukom do kraja koliko ide. A zatim nastavak Gedora 27 mračna i pritegnemo do kraja. To je to. Još malo pobrišemo ako je nešto ostalo ulja, ali ne bi smjelo, trebalo biti sve čisto. Eto, sad je to. Idemo na donji dio vozila. I još zadnja stvar prije montaže čepa, promijenite novu bakrenu podlošku. Ona je promjer 16 mm. Uvijek stavite novu, nemojte štedjeti, nekih 2, 3, 4 kune je nova, a ako ne zamijenite 100% će puštati. 99% da će puštati ulje. Evo, stavili smo novu i evo nas pod autom, obrišemo ulje, stavljamo novi čep, točnije stari čep sa novom podloškom. Stegnemo rukom koliko ide, a ostalo ćemo Gedorom. Kad smo ovdje gotovi, vraćamo zaštitu motora na svoje mjesto. Evo, vrijeme je da ulijemo ulje u motor. Ja koristim Total Quartz Ineo ECS 5230. Ide ovako, C2 norme. To je propisana norma za ovaj motor. U auto ide 4,25 litara ulja. Ovo je pakiranje od 5 litara, pa malo moramo samo pripaziti da ne ulijemo svih 5. Stavljamo lijevak. Otvaramo ulje. I točimo. Evo, ja sam ulio nekih 4 litre. Sad ćemo upaliti auto da si
Filter ulja povuče svoju količinu koju treba. Sad ćemo upaliti auto. Još nam sad preostaje da prekontroliramo koliko ulja ima u motoru, koliko fali i po potrebi da nadolijemo. Ne znam koliko se vidi, ali ulje je ovdje. Znači još fali možda 2 deci ulja. To ćemo sad nadolijati. Evo, to bi bilo otprilike to. Malo pobrišemo, stavljamo čep. Još jedanput brzinski kontrola i evo sad je skoro pa na maksimum. Eto, ljudi moji, to je to. Evo ekipa, zamijenili smo ulje, ostalo je nekih litar, možda malo manje. Ovaj motor spoznati po tome da troše ulje, pa vjerojatno ćemo ga trebati i vjerojatno ćemo morati nadolijati malo. Evo, ako imate kakvih komentara, prijedloga, slobodno pišite dolje, pretplatite se ako se još niste, kliknite ono malo zvonce, podijelite ovaj video, pa evo, uskoro vidimo se u novom videu. Pozdrav, bok!